Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku main tangga-tangga. Di situ ada anjing, guys. Kita dari besar. Cantik ya. Ya, coba lah. Amin. Gak mau cabut-cabut. Sini itu ada apa tuh? Oke. Tahu itu. Kita jatuhin, guys. Gak ada, gak? Duh, ada bayi. Aduh, aku untuk. Oke, kita ambil bayinya. Aha. Ayo kita kegep. Kita makan ke? Kita kasih makan ke? Kesini, guys. Sini. Loh, hilang, guys. Bayinya kamu kemana sih, Dek? Oke, kita ke sini. Kalian kemana sih? Pada pokoknya bukan ini. Tolong, Kak. Ini kecaya. Tolong, Kak. Tidak. Dia betul. Oke, kita tunggu. Maaf ya, aku batuk. Kita dari kecil. Oke. Ini itu aku mau ke kamar. Itu aku mau ke mana? Aku mau kasih kakakku. Halo, guys. Ada ini. Isi. Bayi gak berguna. Sana. Bayi toyol. Jatuhin. Oh, hidup ya. Pisang lagi. Aku lagi gabut, jadi aku mau bawa. Haha, bawa pisau. Habis itu kita cemplungin. Wih, bisa dong. Ih, gemes sekali Anda. No. Hehehe. Bagian bongkongnya. Hehehe. Bangun. Aduh. Sini. Udah. Stop. Udah. Ayo, guys. Aku mau gosong. Ya. Gimana caranya? Bentar, matiin dulu. Mulai.
jadi Robloxin. Aku akan pindahin ini jadi ke tempat adik lagi nih. Oke. Aduh. Aku Aku gosong. Ya, aku ketakaan. Jadi orang. Oke, kita ke tong bawah. Anjing. Jangan sayangi. Itu guys. Oke, aku tak. Wah, ada hamburger. Oh, hai. Ada hamburger. Oke, kita dari kecil. Tolong aku. Oke. No, lepas ucul guys. Guys, ucul. Hei, kamu yang dulu. Wah, ada dulu. Ih, bau rambutnya. Sampai di sini dulu. Sampai batuk. Oke, sampai di sini. Oke, di sini sampai di sini dulu ya. Soalnya kita berdua sakit. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Thank you for watching. Bye bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum.